Fi di John. Fi di Emilie. A dyma ci ni Maggie. Dyma le ni wedi byw ers bron i 2 blynedd. Wnaethon ni werthu ein tŷ er mwyn prynu hen safle carafanau yng Ngorllewin Cymru oedd yn arfer bod yn gartre i'r glowyr oedd yn gweithio y cyferbyn y tir. Y gol yw adeiladu cabanau, effebus glampio, fel bod pobl yn gallu dod i aros. Hwn yw'r olygfa ni'n mynd i cael o'r cabin, so pretty amazing. Ond mae byw mewn carafan gyda'r tywydd wastad yn newid yn meddwl bod cwpl o heriau wedi bod ar hyd y ffordd. John, how is it? Really? Proper snow. Not ideal. Ond ni dal yn bwrw ati, come rain or shine. Not the best weather am defnyddio peiriannau trydan. Amser am y sledgehammer. Felly dilynwch ni wrth i ni Adeiladu'r Freuddwyd. Yn y bennod diwetha, chi wedi gweld ni'n bwrw lawr y hen garafannau ar y safle, dysgu mwy am hanes y lle a chwrdd y rai o'r cymdogion. Ond bod ni'n adeiladu'r freuddwyd, dyw ddim bob tro yn hawdd. We've made the commitment and adjusted really well, but we have sacrificed quite a lot. We've given up a house, a nice bathroom and a comfy bed. Ac mae'n anodd ymlacio pan mae wastad rhywbeth i'w wneud ar y tir. The main obstacle we face is Ariane. Ni wedi cael rai o rwystrau ariannol wrth wneud y prosiect. Amser prynu ni'r tir, fi'n credu o'n i'n meddwl siwr gymaint wedi just prynu'r tir a'r sale actually fynd trwyddo. O'n i ddim really wedi meddwl gormod yn byti faint o pethau mynd i costi ni. A wedyn amser ni wedi dechrau wneud pob fel jobyn ar y tir. Ni'n cael bach o sioc amser ni'n mynd i'r builders merchants a gweld prisiau popeth. Ni 100% wedi mynd dros budget. So ni jyst yn gweithio mis by mis a just prynu bethau fel ni'n mynd. Dyma pam mae fe mor bwysig i fod yn ofalus gyda sut ni'n gwario, ond hefyd i fod yn greadigol gyda ennill arian. Felly, chi siŵr o fod yn meddwl sut ni'n gallu fforddio hwn i gyd. Mae byw mewn carafan wedi safio lot o arian i ni. Ni ddim yn goffod talu morgais ac mae bilion ni'n lot yn llai. Ni'n safio £500 y mis. Dyna'r lle newydd ni wedi prynu. I think for us, being mortgage-free and living within our means has always been such a priority for us. And we're quite easily pleased that we don't need much to be happy. We don't want expensive cars. We don't want a big house. Yeah. Like, we've never really wanted big flashy things. So, main swydd ni i cael arian dod mewn yw bod ni'n gwneud priodasau. So, mae Emilie yn gwneud y ffilmo a fi'n gwneud gyd o'r photography am priodasau. So, hwnna'r ffordd mwyaf i cael arian mewn. Mae busnes priodasau ni wedi mynd â ni ar draws y byd i gyd. Ond dim just un busnes dyda ni. We also have a few side hustles. Mae 4 busnes arall gyda ni yn ogystal â'r Wild Bride. Business fydd dau. Camp Out West, ein brand lle ni'n creu fideos ar prosiect ar YouTube. Ni hefyd yn creu a gwerthu merch, fel canwyellau a blancedi. Business Rhif 3. Some of you may have noticed I wear a hat in a lot of our footage, and they are from our third venture. Ein busnes hetiau, Lyfein Store. Business Rhif 4. Motor, made on the open road, ein brand beicio modur a surfio. A un peth arall wnaethon ni i godi bach o arian oedd Kickstarter. Wnaethon ni gyd weithio gyda busnes coffi lleol i godi arian ar gyfer y prosiect. Un peth o'n i heb disgwyl wneud bywoliaeth mas o oedd rannu siwrnau prosiect ni ar-lein. I think people will like seeing that. Oh, you should definitely show that. Yeah. Thank you very much. O'n i wedi dechrau off just yn gwneud YouTube fel i dangos teulu ni a bethau. Oedd yn byw dros y byd i gyd. Ond nawr mae wedi troi mewn i mwy o fel
rhywle i fel siarad beth ni'n neud gyda siwgr o pobl. O'n i'n dysgu hefyd, gyd o'r pobl sy'n dilyn ni yn rhoi fel advice a maen nhw'n pitro mi'n gyda ideas o beth gallwn ni'n neud ar y tir. Fi sy'n neud rhan fwyaf o'r actual gwaith, adeiladu pethau. A wedyn, Em sy'n really in charge o'r YouTube channel. So beth eisiau ni ffilmo, kind of fel y storyline am pob ep. A wedyn Em sy'n neud gyd o'r gwaith gyda editing. So, yeah, Em sy'n neud most o'r YouTube I gweud gwir. So you make money in two ways. You make money from views and then you make money working with brands. So for us, we only ever work with brands that we really love or fit well with our lifestyle and project. Gyda gyd o'r arian ni sy'n neud wrtho fe, neu even just gyd o'r comment section o beth, fe'n definitely worth yr amser I neud e. So hwn yw'r fel y plac ni wedi cael o YouTube. So ni wedi cael hwn nawr achos ni wedi cael 100,000 o followers ar YouTube, so pretty exciting fod siwr gymaint o pobl moyn ddilyn ni ar y taith ni'n neud fan hyn ar y tir. A mae rai pethau sy'n digwydd tu ôl i'r llenni. John, how is it? Rewi. So hwn yw'r reality o cael cawod mas tu fas. So mae rhaid ni aros am y tywydd I setlo lawr achos y problem ni'n cael yw amser mae'r gwynt o dod mewn achos mae hwn gyd ar agor, mae fe'n chwthu mas y pilot light. A wedyn chi yn y cawod a mae dŵr yn literally mynd straight I freezing in about 2 seconds. A wedyn chi'n rusho mas wedyn trial cael ei gweithio to. So it's a bit of a process. Ond yeah, so it's not the best. Right there, girl. One of the challenges living in a small space is having enough wardrobe space. I love my clothes and a lot of people comment asking why I wear white on the land, especially living in a muddy field, and they think a lot of what we do is staged, but I just love it. My nan is one of my biggest style inspirations. She would always wear white and had just the best fashion sense. She was always wearing like full white outfits, white trousers. So that's a lot of what I do with my wardrobe is just wear things that make me feel really confident. I love my clothes, but I only keep like a really small selection here. I think everything here is all from Vinted. I get everything second-hand. 90% of my wardrobe is all pre-loved or vintage or things that I found online. I love finding a bargain. It's like the most exciting thing when you find like a dress like this and it costs you £4 and it's brand new with tags, but someone didn't want it. So yeah, I love just seeing what I can get second-hand because you get so much more value for your money and it's better for the environment. Roedd y hen garafannau ar y safle ddim mewn stad digon da I werthu, a gan fod yr amgylchedd yn rhywbeth ni'n wastad yn meddwl amdano, ni eisiau ailgylchu gymaint ni'n gallu. Okay, that is the van loaded up of all the aluminium from caravan number 1, and we're going to go take it down now to the metal recycling, weigh it in and see how much money we are going to get for the full van full. £144. Oh, that's better than I thought. There you go, take it. Well done. It is the snowiest day we've ever had here. Men are here to pick up the metal bin, which we had no idea they were coming, so John's just moving the van. Bye. Thank you. Yeah, so we just weighed in all of our copper, the tank and all that stuff that you saw we loaded in earlier. £285. How good is that? So yeah, copper is the king as far as the metals go. Yeah, we can get you some snacks now. So ar ôl ailgylchu tipyn o'r metal o'r hen garafannau,
gaethon ni bron i 1,000 o bunnau, a gyda'r prosiect fel hyn mae pob cinog yn cyfri. Nawr, ni mlaen i'r jobyn nesaf. So'r plan am y glampo ar y tir, ni wedi adeiladu un o'r decks yn barod, so ble ni'n eistedd nawr, hwn bydd y pabell gyntaf. Ni wedi prynu 2 yn barod, a ni wedi trial seto'r un gyntaf lan. Mae'r babell dim ond i bod lan am tua 2 ddiwrnod, ac mae'r tywydd yn barod i chwalu fe. Let's just rip the clean off. I mean, I think it's really worth £3 if they haven't even lasted a week. Oh, it's literally filled with water. There's so much water in here. Oh man. That's window. I think it's drier outside. Bit gutting, ond mae'n well fynd o mas nawr, a wedyn i chi fixo'r problems cyn bod ni'n cael pobl dod o aros yn yna, so not ideal. Ni wedi mynd nôl i'r cwmni yna, a maen nhw'n actually creu pabell newydd i ni, lot yn gryfach gyda fframyn wyllt materials a bydde. So gobeithio amser ni'n dod i'r amser i roi hwnna lan, bydd y tywydd bach yn well. Ni'n teimlo'n rili ddigalon ar ôl y babell dorri, ond mae rhaid ni fwrw ymlaen. Felly ni wedi dechrau cael pethau yn barod i adeiladu'r caban. Y cam gyntaf yw'r foundations. Mwyn cadw'r hawliau cynllunio, mae rhaid ni adeiladu'r cabanau a'r chassis. A ni wrthi nawr yn adeiladu'r llawr ar strwythur y cabin. Wow, look at the light over there. Beautiful day. Damn. You ready? Yeah. So bach o progress ar y cabin gyntaf. So, ni ffyr ni lan tan 10 o gloch yn gorffen. So, ni wedi gwneud gyd o'r fframyn, gyd o'r insulation, a wedyn mae'r floorboards arno fe. So, ni'n barod nawr i dechrau ar y walydd a'r to wedyn. Ni'n mor excited i cael y cabin, achos ni wedi bod yma nawr am dros blwyddyn a hanner, yn byw yn y carafan hyn, a just, ti'n modd, mae'n rhy fach, mae fe'n o'r yn y gaeaf. Mae siwgr mynd o insulation o beth yn hwn, a fi'n credu mae fe'n probably 4 times the size o'r carafan i mewn. So, just can't wait i cael running water, toilet, shower, ti'n modd, fel... Beth mae pawb yn cymeryd fel just everyday pethau. I ni, bydde'n massive luxury cael y gyd yn y cabin, so can't wait, really. Mae wedi bod yn broses eitha drud, so dyma'r breakdown o'r gost. Y chassis, 4,000. Foundations o dan y chassis, sef y concrete, 3,000. A wedyn y gost am y llawr, 2,000. Bod ni wastad yn meddwl yn ffyrdd arall o ennill arian, mae hefyd yn bwysig iawn bod ni'n gynoliadwy gyda'r ffordd ni'n byw ar y tir. Heddi ni'n cwrdd â garddwr lleol, Adam Jones, i weld ei arddau a chael ychydig bach o ysbrydoliaeth am beth allwn ni wneud ar ein patch ni. Helo, shwai. Ti'n Hei, croeso'r Ardd. Diolch yn fawr. Diolch yn gael ni. Rwy Emilie, neis cwrdd â ti. Nice to meet you. Chi probably meddwl, where's this garden, ble mae'r arddau? Wel, dewch chi weld, mae'n reit yn y bac. Let's have a look in. Oedd e just lan fan hyn, so ni'n mynd heibio'r darn yma. Oh, nice. A wedyn, hwn yw fel yr amenity garden. Ie. Wedyn, lan yn ni. Ti, a wedyn... Magic happens lan fyna. Fan hyn, o'n i'n dangos hwn i chi. Mae hwn newydd gael ei blannu, right? Okay. Native fruit trees yw'r ein, right? So, mae pob un o'r cod yma, every one of these trees have come from within a 40-mile radius of Gorslas. This one is Morgan Felis, I think. I can't remember, I hope it is. But Morgan Felis was what the miners used to eat. Oh, no way. Okay, across Morganog, so Morganog, Morgan Felis, Sweet Morgan.
And they were store really well, they were really sweet, and the miners used to always eat them. So every garden years ago, you go back 100 years, every garden in South Wales coalfield would have a Morgan Felis. Wow. Need some. Bit of a disaster gyda hwn. O ie? O'n i'n strymo. Yr un fath o plannu? Mae hwn, Margaret Nicholas yw hwn. Oh, right, okay. So she's from Llandeilo. She's a she, right? Because she's like a nice shape and ti'n marthau fel la, ond... Right, calm down. Fi di strymo i ti'n bach, ti'n modd? A fi di upseto di, basically. I've taken the legs off. Ni'n impressed iawn dy'r holl bethau mae Adam yn tyfu yn yr ardd. I've got horseradish and I've got rhubarb in the back there. So sy'n angen gofal yn nhw, maen nhw'n jyst yn carco i hunain. Yna beth yw'r gyfrinach pan chi moyn gardd iach. Yw sicrhau bod yna tyfiant o hyd, wastad rhywbeth yn tyfu. Tato, popeth mewn bwced. Wow. Colles i tato. Na gyd o'r stuff na just tato? Ie, tato yw yn y gyd. So, maen nhw gyd mewn bwcedi fan hyn, ti'n gweld nhw? So, beth dwi'n neud, dwi angen tato, so jyst yn mynd mewn i'r bwced, o cynni, lovely. I love that, we need to get some buckets. And then you've got new potatoes. Tud, ready for the garden, tato newydd. A mae hwn i gyd yn dato. Mae tua 60 bwced y fi. Wow. Fi'n credu. Ond i fe rhy hwyr nawr i ni plannu tato? Na, perffaith nawr ar gyfer y Nadolig. O ie, ie. Mae tato hada fi, gyd i raid o fi. Amazing. Diolch. There you go. I'm hungry already. Cook them, you can't eat them raw. Ti'n ma? Ond cyn i ni fynd nôl i ddangos gardd ni i Adam, mae'n mynnu bod ni ddim yn mynd adre'n waglaw. So, fan hyn, mae 'da fi bocs llawn stwff i chi yn yr ardd, right? Mae 'da fi afans fan hyn, neu mafon, raspberries, ie. Maen nhw'n mynd yn wyllt, rai hydref yn nhw, autumn fruiting, okay? Mintys, plannu mintys mewn twb, pair plannu mewn yr ardd. Bresych coch fan hyn, mae angen plannu nhw, fel ydych chi gweld, maen nhw'n barod i fynd, okay? A 2 ysgewyll. Right? Brussels sprouts, ie? Brussels sprouts, so fe'n ei gweud yn ardd yn sprouts, right? So 2 sprouts i fi, so ti'n mynd ar ein o de? Diolch yn fawr. A fi ar ein, barod i'r fan de. Amazing, diolch yn fawr. Ie, diolch Adam. Croeso. Nawr mae'n amser i ddangos i'n ardd bach ni. So dyma'r gardd ni wedi jyst i creu. Waw, mae fel Canada. Ti'n meddwl gyda'r cod y bethau, mae'n briliant. O, fi'n rili licio'r cyferbyniad rhwng y cerrig a'r gwely, achos mae hwnna'n mynd i just taflu gres yr haul bant, so bydd ddim yn mynd yn rhy dwym. A ni byth yn meddwl hwnna, really. A pryd neswch chi hwn? Wythnos ddiwetha. Mae'n briliant, chi wedi llanw popeth yn barod gyda pethau i tyfu dros y hydref nawr, fel yr chad mae i gyd y pethau felly, ti'n modd? So mae'n edrych yn gret. Ti'n gweld tyma bach o'r slugs di bod yma? Wel, croeso i garddio yng Nghymru e fe. Ti'n modd, mae'r ffaith bod chi wedi adeiladu pethau mewn gwely uwch fel hyn yn mynd i helpu, achos ti'n nhw ddim yn licio dod lan metal. I guess this was just a start, so we didn't want to do too much at once because we're quite busy with work. So it was just little bits that we can actually manage. If this is just a start, then well done, because this is brilliant. Perennial veg, I think you need to start considering. Create areas that don't necessarily have to be in this area. Meddwl am pethau sy'n dod pob blwyddyn. Perennial kale, so sy'n jyst yn tynnu'r dail. Beth arall sy'n gyda ni, asparagus. Ond mae'n hyfryd, a wedyn, so mae ched chi rown fan hyn, ie? Ie. Right. Beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? So, fel sweet corn yw'r ein. Ie. Newyddion trist da fi chi, yn anffodus. Sy'n mas pa mor obeithiol i chi yng Nghymru, reit? Yn anffodus, dyn ni ddim yn wlad le mae rhywbeth fel India corn yn mynd i dyfu'r adeg corn o flwyddyn a cael cnwd i chi. I bach rhy hwyr. Mae'n rhy hwyr. Bod ni'n newydd i arddio, geithon ni gwbl o tips o'r arbenigwyr. So yn amlwg, fi wedi dod â chennin i chi. Gwisg cyninen yn dy gap, ie? Gwisgi yn dy galon. Dim modd cael gardd yng Nghymru heb gennin, reit? So mynd â cwpl i ti, co? Cwpl i ti. Chi'n gweld bod nhw'n maint pensil. So dyna pryd dwi'n dieddol o blannu nhw. Fi'n tyfu nhw ymlaen tan bod nhw'n maint pensil. A'r ffordd gorau, dynyddio ffon fel hyn, wneud twll dwfwn. Mae'r dwfwn yna ti'n gallu, rili. Achos na gyd wneud hwnna'n wneud ydy, pan ti'n rhoi fel lawr, bydd y coesyn neu'r stem yn gwynnu a mynd yn wyn. So hopefully next time you come, we'll be able to make you something with the leeks when they'll be ready. Fantastic. Edrych mlaen, ffili aros. So ddim wych chi cael Adam dod lan i gweld ni ar y tir, a mae pile o syniadau dyn ni nawr
a bach mwy o hyderus o beth ni'n gallu gwneud yn gardd ni. A wedyn cael gweld beth mae fe wedi wneud yn gardd bach fe tu ôl tŷ fe yn amazing. So ni'n edrych mlaen nawr i put those ideas to work. Erbyn y haf, ni'n gobeithio byddwn ni'n gaman agosach at groesawu pobl i ddod i aros yn y caban. Felly, ni'n brysur yn rhoi'r walydd a'r to lan. All that's left to do now is make sure the building is watertight and then we can put the windows in. So hwn bydd y caban am y gwesteion i ddod i aros. So ni'n edrych ymlaen i cael y tywydd sych, i cael nhw'n gyd i cael lan a gorffen ar mas y fas. So ni'n dechrau ar yr interior design. So chi'n dod mewn trwy'r drws ar y ffrant fan hyn, a bydd wal fan hyn gyda beth mae'n galw pocket door. So chi'n cerdded trwyddo fan hyn mewn i'r ardal ymolchi, so'r sink a'r cawod y bydde. A mae ffenest fan hyn yn edrych mas ar yr olygfa. A wedyn nôl mewn i'r main room. So ble mae'r camera nawr, hwnna yw'r gegin. So bydd y gegin yn gros fan hyn, gyda bach o fel island yn y canol. So chi'n gallu bita bwyd a mae'n paratoi coginio hefyd. Plan fan hyn yw'r log burner. So ni wedi gadael digon o lle fan hyn sy'n gallu cael tân neis. So ni wedi llosgu rai o'r cod ni wedi casglu o'r tir a hefyd bach o'r glo ni wedi casglu o'r tir. Hwn bydd y gwely wedyn. A'r ffenest mawr chi'n gallu gweld fan hyn. Bydd hwn yn mynd yn y gap mawr yma. So hwn fel picture frame window wedyn, edrych mas ar y goedwig. A mas fan'na wedyn bydd y wood-fired hot tub a sauna. Our inspiration for the interior design has come from Scandinavian cabins, and to help you visualise it, we've had a 3D design made. Ni'n really edrych mlaen i bobl i aros yma, a gweld pa mor brydferth yw'r ardal bach yma o Sir Gyfyrddin. Tro nesa, ni'n trefnu parti gyda'n ffrindiau a theulu i ddathlu'r holl waith caled ni wedi wneud gyda'r tir. Ie, mae ni'n newid siwrt gymaint i ges i sioc. Our plans before the big celebration are Fel pa beth sy'n actually para. Stim instructions, sa'n credu, so yeah, just got to figure it out, ti'n dweud? Adeiladu sauna a thwba poeth, a gorffen y caban. Gobeithio hwn yw'r tro drytha byddai lan fan hyn ar y platform. So ie, mae tipyn o bwysau i ni gael popeth yn barod.